Gloire à Dieu. Mo salut zot ankor enn fwa dan le nom de Jésus. Seki fek tune in, se enn gras, se enn lazwa ankor pou nou rasanble dan nou bann letid de la parole de Dieu dan bann merkredi. Alor, azordi nou pou koz lor eski Bondie kapav fer nou konfians avek enn kiksoz pou enn lot dimoun? Sa, se sere le title de mo mesaz. Eski Bondie kapav fer mwa konfians avek enn zafer, me pa pou mwa sa. Mo bizin donn sa enn kikenn, mo bizin donn enn benediksion, mo bizin ed enn kikenn. Le bi de sa mesaz la, se pou konsiantiz nou tou, pou ki revey nou tou, e fer nou vinn bann kikenn ki Bondie kapav fer konfians. Nou bizin vinn bann kikenn ki Bondie kapav fer nou konfians. Mo pou lir enn verse Labib avek zot, 1 Samuel 2 et le verset 35. 1 Samuel 2 et le verset 35. 1 Samuel 2, verset 35. Bondie dir, "Mo pou elev bann pret ki sinser, ki fidel, ki lwayal. I will rise up, I will raise me up a faithful priest." Bondie pou elev bann kikenn ki fidel pou servi li. Zot tou dir, Die pou elev bann kikenn ki fidel pou servi li. Ena boukou bann exanp dan Labib nou pou regard. Ena boukou bann exanp dan Labib, bann kikenn ti ena delwil, delwil la pa ti pou zot, zot ti bizin met sa dan latet David. Delwil la pa ti pou Samuel. Samuel ti pe sarye delwil, me ti bizin vers sa dan latet David. David ti pe sarye dipin, pa pou li, li manze, pou so bann frer dan lager manze. Koumsa, ena boukou bann exanp nou pou gete, ena bann zafer ki Bondie permet nou lame gagne. Ena bann zafer Bondie permet pas dan nou lavi pou ki nou vinn enn benediksion pou enn lot kikenn. Zot tou dir gloire à Dieu. Tou bann dimoun lor sa later la, konverti, pa konverti, konn Lesegner, pa konn Lesegner, Bondie finn fer zot konfians pou detrwa bann kiksoz. E biensir, mintnan kan nou konn Lesegner Zezi, mintnan kan nou vinn a Kris, Bondie finn fer nou konfians avek benediksion, avek lonksion, avek lekip, avek le minister d'adorasion, avek lazwa, avek lape, avek so Lespri Sin. Bondie pa donn nou Lespri Sin pou ki nou al boast about. Bondie donn nou Lespri Sin pou nou kapav minister unto others. Nou pou get inpe sa bann zafer la. Premie kestion ki mo pou poze, se eski Bondie ti kapav fer Marie konfians avek sa semans ki sin ki Bondie ti met dan Marie la? Marie pou anfant Zezi Kris. Me eski Marie, Bondie ti kapav fer li konfians, la maman de Zezi? Eski Bondie ti kapav fer li konfians malgre ki li ti ena zis 17 an petet, zenn kom tou? Eski li ti enn kikenn ki Bondie kapav fer konfians pou port, pou sarye Zezi, lanfan Zezi? Eski Zozef, Bondie ti kapav fer li konfians pou grandi Zezi, ti garson Zezi? Eski Zozef, Bondie ti kapav fer li konfians? Eski David, Bondie ti kapav fer li konfians pou met kouronn lerwa dan so latet? Eski ou avek mwa, nou bann kikenn ki Bondie kapav fer nou konfians? Marie, li ti bizin sarye bebe Zezi dan so vant. Eski nou, Bondie kapav fer nou konfians pou sarye enn de bann proze pou legliz? Eski Bondie kapav fer nou konfians pou konsevwar enn de bann vizion, enn de bann proze ki Bondie ena pou sa later la, pou limanite? Eski Bondie ti kapav fer Eli konfians pou ki Eli mont dan sa kales dife la? Zot rapel kan Eli ti ena pou anleve, Bondie ti avoy enn kales, enn chariot de fe, dan ki Eli ti monte e li ti mont osiel. Eski to panse enn kou, Hans, Eli rant enn kou dan sa kales la, apre dir, nou pa direk dan lesiel, nou al fer enn letour Mars, Venus, nou al fer enn letour, nou al balad enn kou dan vilaz, apre nou al dan lesiel. Non, Eli ti enn kikenn de konfians. Kan Bondie inn avoy sa chariot de fe la, Bondie ti fer li konfians, li pe vinn direk lakaz, expres lakaz. Eski Bondie kapav fer nou konfians? Bondie ti donn Moiz de tablet, e Bondie ti ekrir ladan. Eski Bondie ti kapav fer Moiz konfians? Moiz ariv enn moman kot li ankoler, kan li desann, ki li fer ek de tablet la? Li kraz tablet la. Me eski pou Moiz ki Bondie ti donn sa tablet la, oubien Bondie ti donn Moiz tablet la pou ki li al donn anfan de Die? Bondie donn nou laparol de Die pou donn lezot. Fode pa nou kas laparol de Die, nou dezobeir laparol de Die. Ena bann zafer Bondie donn nou pou ki nou vinn enn benediksion pou lezot. Kan nou get tou bann mirak, sign, prodiz, tou bann mirak, sign, prodiz ki Moiz inn fer dan Lezip. Kifer Bondie ti fer tou sa bann mirak, sign, prodiz la? Pou ki Moiz gagn title, pou ki Moiz gagn respe vizavi tou bann dimoun lor later? Non! Bondie ti permet sa bann mirak, sign, prodiz la manifeste, pou ki tou bann dimoun kapav met zot konfians dan le gran El Shaddai, Leternel, le Tout-Puissant. Mirak, sign, prodiz pou akonpagn nou minister, pa pou montre ki nou pli siperyer ki lezot. Bondie bizin kapav fer nou konfians pou permet mirak, sign, prodiz akonpagn nou minister, pou ki dimoun krwar dan Bondie, pou ki dimoun ouver zot leker a Die. Mo tann enn zoli amen. Mersi Segner. Gloire à Jésus. Fode pa nou vinn bann kikenn ki abandonn le minister, lekol lezanfan, reyon zenn, abandonn minister lapriyer pou priye pou legliz, abandonn le minister soutenir le paster oubien soutenir finansierman bann proze de legliz. Tousala se bann minister. Bondie konfie nou ek sa bann responsabilite la. Ladorasion, Bondie finn konfie nou. Fode pa nou walk away, fode pa nou abandone. Paster, mo'nn marye aster, mo nepli kapav sante dan koral, mo nepli kapav vinn zwe lamizik. Li pa bon sa bann atitid la. Bondie bizin kapav fer nou konfians. Nou tou dir amen, amen. Anou get pran enn lexanp dan Labib. Kan nou etidie Labib, mo kontan pran depi Zenez pou vini mem, parski nou pe sey apel Bible study, l'étude de la parole de Dieu. Nou get pran enn lexanp, Adam. Bondie fer Adam konfians avek lesiel, later. Hans, Bondie fer Adam konfians avek lesiel, later, pou ki li gard lesiel, later bien kouma bizin e li kapav donn sa so zenerasion. Bondie ti entrust Adam. Bondie ti donn Adam lotorite dan lamer, dan later, dan tou bann zanimo, dan tou bann kiksoz. Bondie ti konfie Adam lotorite. Me eski Adam fer seki bizin avek lotorite? Non. Nou trouve Adam perdi lotorite. Li'nn pese, li'nn dezobeir. E ki mo'nn ekrir dan mo kaye? Sak pese ki to fer, each sin that you entertain, you are cheating your own generation of something good. Ekrir sa kitpar. Each sin that you entertain in your life, you are cheating your own generation of something good. Mo pe explike an kreol. Sak fwa to toler pese dan to lavi, to pe anpes to zenerasion et beni. Kan Adam ti fer lepese, dezobeir, haute trahison, li ti vann lotorite o diab, li ti donn lotorite a Satan. Li ti anpes so zenerasion kontign viv dan sa benediksion ki Bondie ti rezerve la. Eski Bondie ti kapav fer Adam konfians? Zot kone kan se lord ti ena dan zardin Eden? Kan zot pou lir dan Zenez sapit 1, sapit 2, Labib dir zardin Eden ti ena larivier ki apel Avila. Laba ti ena enn ta lor, ti ena enn ta oniks, ti ena enn ta pier presie. Avek tou sa lor, avek tou seki ti ena la, nou trouve kouma, malerezman, Adam finn perdi tousala par dezobeisans. Kestion ki nou poz noumem, eski Bondie kapav fer nou konfians avek benediksion? Bann benediksion ki li donn nou, eski Bondie kapav fer nou konfians? Eski nou kapav pas sa benediksion la a nou prosenn zenerasion? Nou get deziem lexanp, Ev. Nou get deziem lexanp, Ev. Dan Ev, antan ki enn madam, ti ena abilite pou diserne. Ki zafer ki Ev inn donn Adam? Ev ti bizin donn Adam proteksion. Ev ti bizin kapav protez Adam. Okontrer, Adam napa al kot sa pie la, Adam, mo pe dir twa, Bondie ti fini koz ar twa, non? Mo donn twa koudme, Adam, pou to obeir Bondie. Napa manz sa frwi la, napa ekout sa lavwa la, sa enn serpan sa. Ev ti bizin kapav pe protez lonksion ki dan Adam. Ev ti bizin kapav pe kontan. So, li ti bizin kapav protez lamour de sa vi. Li ti bizin kapav protez Adam. Ed Adam pou al pli lwin de sa pie la. Me pa sa ki Ev inn fer. Eski Ev ti kapav vinn enn kikenn ki Bondie fer konfians pou vinn enn led, pou vinn enn soutien pou Adam? Non. Bondie met dan nou enn abilite pou diserne serpan sa, serpan ki pe koze. Nou ena sa abilite la pou diserne, pou kapav protez lezot. Zot tou dir glwar a Die. E mo donn enn zoli lexanp ankor. Kain. Sa enn zoli lexanp sa, Kain. Eski Bondie ti kapav fer Kain konfians? To kone Kain pran enn ros, inn touy so frer. Sa ros ki Kain ti ena la, Bondie pa ti anvi li touy so frer avek sa. Okontrer, li ti bizin pran sa ros la, lot kou so frer ena pou fer sakrifis zanimo. Li ti bizin kapav amenn so ros pou ki Abel fer lofrann ladan. Me li, get ki li fer, li pran ros la, li touy so frer. Kan Bondie fer nou konfians ek bann ros, se pa pou touy nou frer, nou ser, se pou ed nou frer plis servi Bondie. Nou sipoze kapav amenn nou ros pou ki nou Abel, nou bann frer, nou bann ser dan legliz, pli kapav ador Bondie. E non pa nou servi nou ros pou touy nou frer. Bondie pa ti donn Adam, sorry, Kain lame pou li tir lavi so frer. Okontrer, Kain, li ti bizin vinn enn kikenn ki protez so frer. Ale, mo donn deziem lexanp. Labib pou dir nou klerman, Abel ti gardien mouton. Mouton ki manze? Lerb, fri, lerb. Abel, Kain ki ti vini? Enn labourer, farmer, labourer, li ti plant bann kiksoz. Abel ti bizin kapav, sorry, Kain ti bizin kapav dir, fer nanye, mo pran mo bann vegetables, mo pran mo bann verdir ki mo plante, les mo nouri Abel, les Abel so bann zanimo manze bien, pou ki zanimo la kapav vinn korek, pou ki Abel kapav ador Bondie. Mo partisip dan so minister. Mwa, mo pena zanimo, les mo partisip dan so minister, mo ed li pou li akonpli seki Bondie inn dir li. Eski Bondie kapav fer nou konfians ros ki linn donn nou? Eski Bondie kapav fer nou konfians travay ki linn donn nou? Zot pe konpran lapanse? Malerezman, Abel pa'nn pans koumsa. Ah, sorry, Kain. Kain pa'nn pans koumsa. Eski mo'nn ekrir la? Can God trust your hand to help someone in the ministry? Ekrir sa kitpar dan comments. Eski Bondie kapav fer to lame konfians, oubien to lame la abitie kokin ladim lofrann, oubien to lame la abitie bat bann kikenn, oubien to lame la abitie manz chewing gum apre kol dan sez legliz, oubien to lame abitie kas kiksoz dan legliz? Eski Bondie kapav fer nou lame konfians pou ki nou lame vinn enn led, kouma paster Narsou abitie dir, lame dasosiasion dan le minister? Nou lame bizin vinn enn led. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Nou get enn lot exanp ankor. Lexanp apre lexanp, nou pou etabli pou montre noumem, pou rapel noumem, we, mo bizin kapav vinn enn kikenn ki Bondie bizin kapav fer mwa konfians. Zot tou dir amen. Nou get Noe. Bondie fer Noe konfians avek enn lide, avek enn idea, avek enn design, avek enn stratezi extraordiner pou sov bann zanimo, pou sov laras imin. Eski nou realize ki kantite lintelizans engineering pou prodwir, prodiktivite, abilite pou rann sa bato la? San bann lane pou rann sa bato la, met so bann tenon, met so bann joint, met tou seki bizin, hein? Sa abilite engineering la, Bondie fer Noe konfians, inn donn Noe sa lonksion, sa abilite, sa sazes engineering la pou fer sa bato la. Eski nou kapav dir, wi, nou parey kouma Noe? Bondie fer mwa konfians avek lasazes, les mo servi li pou so rwayom. Les mo ed bann kikenn avek lasazes, konesans ki Bondie donn mwa. Get mo donn zot enn lexanp. Komie parmi zot kone Methuselah? Ale, kestion, mo poz zot enn kestion. Karabashandalababababrebekeshte. Komie bann lane Methuselah inn viv? Ale, ser, frer Vitish, komie bann lane Methuselah inn viv? 969 an. Genèse chapitre 5, zot pou trouv sa. Rod verse la pou mwa. Genèse chapitre 5 et le verset 24. Genèse 25, zot pou trouv sa. Methuselah inn viv 969 an, dimoun ki inn viv pli lontan lor later. Ser Sarah, komie? Pardon? Verse 25. Lir li, verse 25. Methuselah, âgé de 187 ans, engendra Lémec. Sa kan li ti ena 187 an, li anzandre Lemek. E verse 27, ki li dir? Tous les jours de Methuselah furent de 969. Ale, ret mem. Komie zour Methuselah inn viv? Sorry, komie bann lane Methuselah inn viv? 969 an. Zot tou get mwa. Zot tou get mwa. Ser Joyce, eski Bondie kapav fer ou konfians avek 969 an? Eski Bondie kapav fer mwa konfians avek sa long lavi la? Avek otan bann lane, otan mwa, otan zour, otan semenn? Eski Bondie kapav fer nou konfians avek enn long lavi? A sa kestion ki mo pou demann Lesegner, kifer to'nn donn li enn long lavi pou li viv? Zot kone ki li'nn fer pandan sa long lavi la? Mo dir zot ki li'nn fer. So papa, so papa sete ki? Methuselah, so papa sete ki? Ritik, Methuselah, so papa kisannla ti ete? Enok. Ritik, Methuselah, so papa ti Enok, Ritik. Labib dir Enok ti mars avek Bondie. E kan li mars avek Bondie, ki'nn arive? Bondie pran li. To kone kifer Bondie, Ritik, to kone kifer Bondie inn permet Methuselah viv 969 an? Pou sak fwa li viv, sak zour ki li viv, sak lane ki li viv, li rakont tou dimoun so papa kouma inn viv. Pou li rakont tou dimoun kouma so papa inn viv pou ki Bondie pran li. Pou li al rakont, pou li ansegn sa zenerasion la, viv zot lavi bien kouma mo papa ti viv, viv zot lavi korekteman kouma Enok ti viv. Bondie permet Enok ki'nn al avek Bondie. Bondie permet so garson viv boukou bann lane lor later, pou ki garson la rakont kare kare, mo papa ti mars korek, mo papa ti pran sa kalite desizion la, mo papa inn fer sa, mo papa inn prese, mo papa inn viv enn lavi korek, e ki zordi Bondie pran li. Pep de Die, eski ou avek mwa nou deside pou viv lontan lor sa later la, pou ki nou ansegn sa zenerasion la ankor les choses de Dieu, pou ki nou ansegn sa zenerasion la kouma mars dan lakrint de Die, dan lazistis, dan lekite, dan ladrwatir devan Bondie? Can God trust you with years and months and a long life to teach the next generation? Amen. Ena bann dimoun dir, "Mo pe atann Zezi vini, pa mwa al devan Zezi." Oubien, eski Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse. Il est fidèle dans toute ma maison. Moiz, li fidel dan tou mo lakaz. Pep de Die, le bi de sa mesaz la, se montre ou avek mwa, nou bizin fidel dan bann kiksoz ki Bondie donn nou. Mem si enn ros, kouma nou trouve dan zistwar Kain, nou bizin fidel ek sa ros la. Mem si enn responsabilite antan ki enn fam, kouma Ev, Bondie konfie twa sa responsabilite antan ki enn fam akote to mari la. To sipoze vinn enn led pou to mari, non pa to kit lakaz, to ale, to fer lepese, to pe viv to lavi malang, malprop. Li pa bon. Labib dir Moiz ti fidel dan tout lamezon de Die. Nou tou dir Moiz ti fidel dan tout lamezon de Die. Moiz. Moiz. Kouma ekrir Moiz? M-O-I? S-E. Mwasi. Mwa, to kas Moiz an de, li vinn mwasi. Mwasi, mo bizin fidel dan lamezon de Die, dan tou kiksoz. Tou kiksoz, vedir dan lekol dezanfan, dan levanzil, dan tou responsabilite ki ena. Mo bizin fidel. Zot tou dir amen. Mersi Segner. Zot kone souvan nou koz zistwar Jonas. Nou koz zistwar Jonas, nou koz zistwar Jonas. Kifer Bondie donn Jonas enn lif dan vant pwason? Why did Jonah got a free ride in the belly's fish? Kifer Jonas inn gagn lokazion vwayaz gratwi dan vant, kouma dir, soumarin dan enn pwason? Pou ki Jonas enn zour dir, "Wey, mo siper, mo Aquaman, mo Aquaman, mo kapav res anba delo, mo Aquaman, mo ki Aquaman." Non, non, non. Al gete kifer Bondie ti donn li free ride, san ki li pey okenn biye. Bondie permet Jonas vwayaz gratwi dan sa transpor ki apel pwason la, pou ki li sorti depi dan vant pwason e al pres levanzil a Niniv. Bondie pou donn nou tou transpor ki bizin, selman nou bizin pres laparol de Die. Bondie pou donn nou tou lif ki bizin, Bondie pou donn nou tou bann ride ki bizin. Bondie pou donn nou biye avion ki bizin. Enn lif dan elikopter si bizin, enn tiket bis, enn tiket tram, enn tiket trin, enn tiket tube, metro, pe inport ki li kapav ete. Bondie pou donn twa seki to bizin kouma Jonas. Me enn zafer fode pa to bliye, bizin pres levanzil. Nou bizin pres levanzil. Eski Bondie kapav fer nou konfians kan li donn nou enn zafer gratwi? Eski Bondie kapav fer nou konfians, nou pe pres levanzil apre? Nou pe sanz lavi dimoun apre kouma Jonas? Zot kone ki Labib dir dan Lik? Sorry, dan Matie. Matie 10, verse 5 a 8. Matie 10, verse 5 a 8. Dan Matie 10, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Dan Matie 10, zot kone ki Labib dir? Ale partou, prese, geri bann kikenn, ainsi de suite. Gratwitman zot gagne, gratwitman done. Le verse 8. Lir sa dernie verse la, Gemma. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. To trouv sa? Jonas ti gagn so lif gratwitman. Alor, li ti bizin donn levanzil gratwitman. Amen, amen, amen. Nou tou dir gloire à Dieu. Li inportan, mo frer, mo ser, dan tou seki nou pe fer, nou pa bliye seki Bondie finn donn nou. Anou get ankor bann zoli lexanp. Get sa, hein? Ouver zot Labib dan Zenez. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mersi Zezi. Zenez sapit 8. Bien, bien interesan. Tre, tre, tre interesan. Mo pou lir Zenez sapit 8, le verse 7 a verse 14. Enn zour, Noe ti dan bato, Noe inn larg enn korbo. Korbo la inn ale, e Labib dir mwa, inn ale vini, ale vini, ale vini, inn fer koumadir metro, inn fer koumadir tram. Inn ale vini, ale vini, ale vini, ale vini. Le verse 8. Lerla Noe inn larg enn kolonb. Li ena gagn kolonb pou ki kolonb la al gete eski delo inn diminie. Le verse 9. Kolonb la inn anvole, li ale partou, li pa kapav poz so lipie, li revini. Le verse 10. Noe inn avoy kolonb la ankor enn kou. Kolonb la inn ale, le verse 11, kolonb la inn vini avek enn brans, avek enn fey zoliv dan so labek. E lerla kan li inn vini, Noe inn realize, li inn rekonet ki delo inn diminie partou. Le verse 12, Noe inn larg kolonb la, kolonb la inn ale, li pa revini ankor. Le verse 14, koumsa Noe inn kone ki later inn sek, pena delo. Dakor? Get sa kouma zoli. Get sa, hein? Korbo la ti ena lezel. Korbo la ti pe anvole. Me ki seki mo pou dir ou? Eski nou enn kikenn, on est tous, gloire à Dieu. Ok. Eski korbo la, oubien pizon la, oubien kolonb la ti ena lezel? Kifer Bondie inn donn li lezel? Get kouma kolonb la inn servi so lezel. Kolonb la inn servi so lezel. Non, li konekte avek one. Ale, fer, mo panse li konekte avek sa. Ok, gloire à Dieu. Ale, so evit bann distraksion. Bondie inn donn kolonb la lezel, ek sa korbo la osi. Toulede inn servi zot lezel pou vinn enn benediksion pou Noe, pou montre Noe kiksoz. Ou kone kifer Bondie inn donn, anfin, misie, korbo la inn servi so labek. Labek ki Bondie inn donn sa kolonb la. Dapre twa, kouma li amenn sa brans zoliv la? Pa dan so lapat, dan so labek. La nou trouve kouma mem labek kolonb la, li ti vinn enn benediksion pou Noe. Ou pena labek ou, ou ena labous. Anou asire ki nou labous vinn enn benediksion pou bann Noe 12. Zot tou dir amen, amen. Mo redir, kolonb la so lezel ti anvole pou al gete si ena delo. Les nou osi parey, si bizin ouver nou lezel, nou anvole pou lezot kikenn. Zot tou dir amen. Savedir anvole pou enn lot kikenn, ou intersede pou enn lot kikenn. Savedir, kan mo pe dir ou kolonb la ti ouver so lezel, ti anvole pou enn lot kikenn, ki mo pe dir ou? Protez enn lot kikenn dan lapriyer, beni enn lot kikenn dan lapriyer, anvole, prospere ou pou kapav vinn enn benediksion pou enn lot kikenn. Aster, kolonb la, dan so labek, ti ena enn fey, ki fey? Zoliv. Zoliv reprezant fey delwil, lonksion, dakor la? Mo frer, mo ser, dan nou labous bizin ena ase delwil. Zot tou dir, I connect, I receive. Dan so labous ti ena ase delwil, dan so labek ti ena enn fey zoliv, pou ki li donn enn revelasion ki delo inn sek. Mo frer, mo ser, ki dan ou labous, ki dan ou lalev, ena toultan revelasion, parol ankourazman, parol instriksion, parol direksion ki enn dimoun bizin pran, e non pa dekourazman, e non pa detrir enn kikenn so lavi. Zot tou dir amen, amen. Mersi Segner, mersi Zezi. Sa se enn zoli lexanp ki mo kontan kan Bondie montre mwa. Mem sa labek zoliv la, sorry, labek kolonb la, li ti itil. To ena dan twa enn kiksoz ki enn lot kikenn bizin. Li kapav enn labek to ena, li kapav enn labous to ena, me to ena dan twa, to ena avek twa enn kiksoz ki enn lot kikenn bizin. Eski Bondie kapav fer twa konfians? Zot tou dir amen, amen. Nou get enn lot lexanp ankor. Touzour dan zistwar Noe, ti ena trwa garson. Genèse chapitre 9, le verset 23. Ti ena trwa garson. Enn garson la, ladan, li rantre, li, ek so lizie, li trouv so papa touni. Lot de garson la, inn mars par deryer, inn pran enn dra dan zot zepol, enn dra, e zot inn kouver nidite zot papa. Eski Bondie kapav fer ou konfians pou kouver enn lot kikenn so erer? Eski Bondie kapav fer ou lizie konfians pou pa get malpropte dan televizion? Sa enn garson ki trouv so papa touni pena linz la, Labib dir ti ena enn maler lor li, ti ena enn malediksion apre lor li. Eski Bondie kapav fer nou lizie konfians? Eski ou lizie, eski ou kapav donn ou lizie pir pou Bondie? Labib dir mwa la, le de garson la, zot inn vinn, zot mars par deryer, e mo dir nou zafer. Eski Bondie kapav fer twa avek mwa konfians, avek enn linz, avek enn manto, avek enn dra, pou kouver lot kikenn so pese, pou kouver lot kikenn so erer, pou ed lot kikenn? Oubien kan nou tann dir enn kamarad dan klas inn fer enn erer, oubien kikenn inn fer erer, nou mem premie dimoun ki al dir sa partou, dir sa tou dimoun, dir sa lor WhatsApp, fann nouvel la avan. Pa sa ki Bondie inn apel nou pou fer. Labib dir lamour li kouver enn miltitid de fot. Labib dir sa. Nou bizin bann anfan lamour, bizin ena lamour dan nou leker. Eski Bondie kapav fer nou lizie konfians pou nou pa get bann malpropte, pou nou pa get bann vilin zafer? Eski Bondie kapav fer twa konfians pou to pa anbaras to paran? Ekrir sa kit par dan ou comment, silvouple. Sa de garson la, Bondie inn kapav fer zot konfians, zot pa'nn anbaras zot prop papa ki apel Noe. Pep de Die, bann zanfan, bann zenn ki pe ekoute, eski Bondie kapav fer ou konfians pou zame ou anbaras ou mama ou papa? Setadir ou pe viv ou lavi kouma bizin, e non pa koz ou mama ou papa pe bizin al stasion tir ou dan dan stasion. E non pa koz ou mama, papa pe bizin al, je sais pas moi, eski pe viv ou lavi dan erer, dan komeraz. Non, fode pa ou anbaras ou mama, papa. Mo bien kontan sa zistwar la. Eski nou koumadir Cham, setadir kikenn ki ti ale ti trouv so papa touni, oubien nou koumadir Sem ek Jafet, zot ti ale, zot ti kouver? Alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi. Mo donn zot trwa lexanp. Ah wi. Trwa lexanp dan Labib kot bann dimoun ti kouver bann lezot dimoun. Mo donn zot premie lexanp. Zezi Kris enn zour dan Mark sapit 5, Zezi Kris enn zour travers lamer, li ariv enn lot kote, li trouv enn dimoun dan tonbo. E dimoun la pa ti ena linz, ti pe koup li partou, disan pe koule partou de so lekor, li ti preske touni. Kan Zezi Kris fini delivre li, aport delivrans, lonksion pou sas demon. Kan Lesegner fini delivre li de so bann demon, Zezi Kris inn kouver li. Zot trouv sa? Ena dan nou kiksoz pou kouver enn lot kikenn. Zezi ti ena dan li linz, ti ena avek li linz, anplis pou kouver sa kikenn ki dan nidite la. Se seki nou pral fer dan Acts of Love. Kan nou al dan Acts of Love, nou al beni sa bann zanfan la avek linz, avek moulton, nou ale pou kouver zot. Nou get deziem lexanp. Enn kikenn pe marse lor sime, li gagn bate, pe sorti dan Zerizalem, pe ale dan Zeriko, li gagn bate, bann la les li pou mor. Enn lot ki vini, sa kikenn de bon Samaritin, kan ti vini, ti pran delwil, ti vide, ti fer tou seki bizin, apre ti kouver li, ti bann so bann ple, apre ti amenn li. Zot trouve ankor enn fwa? Ena dan nou enn bandaz ki enn kikenn bizin. Zot tou dir amen, amen. Trwaziem lexanp, Zan sapit 20, ti ena enn kikenn ki apel Zozef Arimate, disip de Zezi, ti bien ris. Li tir lekor Zezi, bate, blese, lamwatie touni, li pe lor lakrwa. Li tir lekor Zezi e li met enn dra nef, enn zoli dra nef, Labib dir mwa, e li anvlop lekor so Segner. Vwala ankor enn fwa. Eski Bondie kapav fer twa konfians? Enn dimoun ki gagn bate, enn dimoun ki blese, enn dimoun ki dan lebezwin. Enn dimoun ki pa ti ena lontan, mintnan li krwar dan Zezi, kouma sa dimoun posede la, aster li krwar dan Zezi. Eski nou kapav ed nou bann frer, nou bann ser dan legliz ki dan lebezwin? Ena avek nou dra ki bizin, linz ki bizin pou kouver lot kikenn. Nou tou dir amen, amen. E mo kontan dan Zenez, kan Labib dir sa de garson la inn marse, to kone ki Labib dir? Sa de garson la inn pran linz la met lor zot zepol. Sa de garson la, zot zepol ti ase for, ti ase gran, pran linz la gard dan zepol. Eski Bondie kapav fer ou zepol konfians? Eski ou zepol enn zepol ki lezot dimoun, nou kapav kouver, nou kapav bar, nou kapav protez lezot dimoun, nou kapav bar gol, nou anpes gol rantre dan legliz LVD? Oubien osi pou donn koumsa pou kritik legliz LVD? Ou zepol kouma ete, ou zepol ki larzer ete? Olie ou debout koumsa pou anpes gol vini, ou debout koumsa, pou ki boul la pas la ale. Amen. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Segner. Anou kontigne. Mo donn zot boukou bann lexanp lor prosin topik ki mo pou koze. Les mo dir title la. Dan to lame ena dipin pou enn lot kikenn. Zot tou dir dan mo lame ena dipin pou enn lot kikenn. Zot tou pa'nn dir, zot tou dir Die inn fer mwa konfians avek dipin pou beni enn lot dimoun. Bondie pa'nn donn nou dipin zis pou noumem nou manze. E kan mo pe dir dipin, mo pe koz provizion, mo pe koz grocery, mo pe koz provizion, mo pe koz. Bondie pa anvi zis noumem nou manze, mo frer, mo ser. Bondie anvi nou get lezot kikenn ki dan lebezwin, bann orfelin sirtou, nou pe al fer Acts of Love le 7 novam, mo pou redir sa ankor enn kou. Bondie anvi nou fer sa bann bonn zev la. Get enn bann lexanp dan Labib. Zenez 14, verse 18. Zenez 14, verse 18. Ekout sa la. Ekout sa kouma profon. Melchisedek. Hans, Melchisedek, li amenn dipin, biensir avek divin si, li amenn dipin, li donn Abraam. Ki Melchisedek inn fer? Li partaz so dipin. Ki Melchisedek inn fer? Bondie inn kapav fer Melchisedek konfians pou donn so dipin. Toutswit kan Melchisedek donn dipin, ki Melchisedek gagne li? Ki to krwar li gagne? Non? Li, li beni Abraam, li, li priye pou Abraam, li, li beni Abraam. Me ki Melchisedek inn gagne? Ladim. Abraam donn li ladim. To trouv sa? To ena dan twa benediksion ki enn lot kikenn bizin. E kan twa to beni enn lot kikenn avek dipin, atann larzan pou vinn kot twa, atann finans vinn dan to lavi. Dan sa zistwar la, Melchisedek ti donn dipin a Abraam, ki reprezant Lasentsenn. Toutswit apre ki li gagne? Benediksion finans. Zot tou dir, I connect, I receive. Tou bann dimoun ki pe partisip dan Acts of Love, pou nou beni sa bann tifi orfelin, ki pena mama, pena papa, kan nou pou beni bann la ek manze oubien ninport ki kiksoz, atann benediksion finans manifeste dan lavi. Zot tou dir amen, amen. Ok, nou get deziem lexanp. Abraam enn zour, li leve, kan ti ena bann anz ti vinn vizit li. Abraam leve, li dir, "Atann, mo vini la." Abraam degaze, ale, li pran morso dipin. Li pran morso dipin, li vini, li donn bann la. Anfet, se ti bann anz. Li donn bannla pou manze. Abraham, kan li donn dipin sa bann anz la, sa bann mesaze de Die la, bann anz ti vizit li. Ek sa, se, kan mo donn mo dipin enn kikenn, mo ouver laport pou bann anz pli manifeste zot mem dan mo lavi. Bann anz vinn pli reel dan mo lavi. Bann anz vinn enn benediksion dan mo lavi. Bann anz ed mwa, asiste mwa la kot mo bizin. Zot tou dir amen, amen. Trwaziem lexanp, Lot. Parey, Lot ti la kot li ti ete. Bann anz ti vinn kot li. E lerla li ti dir bann anz la, "Rant andan, mo donn zot dipin." Lot inn donn bannla dipin. Kan Lot inn donn bann anz la dipin, zot kone ki inn arive? Kan bann dimoun inn vinn fer violans, bann anz de Die inn protez so lakaz. Ekout sa kouma profon, mo frer, mo ser. Twa, to ti krwar se enn bout dipin ki to pe done. Lot ti krwar se enn bout dipin ki li pe done. Enn ti bout dipin sek, enn ti burger, enn ti Kentucky, li pou donn sa bann tifi la. Me Labib montre mwa kan Lot, inn aprann sa avek Abraham. Kan Lot inn donn sa dipin la, sa anz la, sa mesaze la, Labib montre mwa isi, kan Lot inn donn so dipin. Alelouya. There was angel to protect him. Proteksion de Die manifeste dan enn pli gran dimansion dan to lavi kan to partaz to dipin. Zot tou dir amen, amen. Mo donn zot ankor lexanp, Zozef. Zot kone Zozef, Labib pou dir dan Zenez sapit 47, le verse 12, kan Zozef li vinn premie minis, Labib pou dir Zenez 47, verse 12, Zozef fourni dipin so papa, so frer, tou so fami. Li fourni dipin. Extra sa. Zozef fourni dipin. Mo frer, mo ser, eski ou enn Zozef? Eski Bondie kapav fer ou konfians, pozision ki li met ou, ou kapav ed ou fami? Zot konpran mo langaz? Zozef ti gagn akse sa pozision la. Zozef ti gagn akse sa travay la. Zozef ti kapav gagn sa travay dan gouvernman Faraon sa lepok la. Me kifer Bondie inn permet Zozef gagn akse sa travay la, bon travay kot li ete, pou ki li enn zour li kapav fourni dipin so fami. Bondie pou beni ou avek travay ki bizin. Me eski Bondie kapav fer ou konfians, ou pou get ou mama apre, oubien ou pou dir sa vie fam sa, vie madam sa, met li dan kouvan? Ou pou kapav nouri ou papa apre, oubien ou pou dir sa vie ton, sa vie ton, met li dan kwin laba? Ou pou kapav nouri bann frer, bann ser apre, ou pou pans bann frer, bann ser apre, oubien ou pou dir non, mo pli inportan ki zot tou, sakenn get so zafer? Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Kan Bondie donn twa enn zafer, li bizin kapav fer twa konfians, sa zafer ki li donn twa la. Zot tou dir glwar a Die. Alelouya. Nou get enn lot exanp de David, 1 Samuel 20, sorry, 1 Samuel 16 e le verse 20. 1 Samuel 16 e le verse 20. David so papa donn David dipin. Dir David, pran sa dipin la, al donn sa lerwa Saül. David ti pe sarye enn zafer ki pa pou li. David ti pe sarye dipin ki napa pou li. Eski ou ena dan ou lavi, dan ou larmwar, eski ou ena kiksoz ki pa pou ou sa? Ou kone ou, ou ti aste li, wi, me Bondie ti dir ou, sa to pe aste li, to pou donn sa kikenn. Pandan otan bann ane to pa'nn servi li, vinn tipti, vinn sere, oubien to kone twa, sa bizin enn benediksion pou kikenn sa. Eski nou parey kouma David? Nou pe sarye enn dipin ki pa pou nou sa. Nou bizin beni kikenn avek sa. Nou bizin beni nou Saül avek sa. Petet nou bizin beni nou om de Die avek sa. Beni kikenn dan legliz avek sa. Zot tou dir glwar a Die. Mersi Segner. E zot kone ki ti arive la? Kan David ti donn so dipin, ki ti arive? Kan David donn so dipin Saül, se lamem sa zour lamem, li gagn oportinite pou vink Goliath. Reflesi, kan to aprann partaz seki to ena, kan to aprann et fidel dan ti kiksoz, kan to aprann et fidel dan sa kiksoz ki Bondie donn twa la, you are creating opportunities to become giant slayer. Kan nou partaz loportinite avek bann kikenn, kan nou partaz nou dipin avek bann kikenn, mo frer, mo ser, to pe ouver bann laport tomem dan to lavi. Nou tou dir amen. Glwar a Die. Mo donn zot enn exanp Nouvo Testaman. Matie 15, le verse 36. Matie 15, le verse 36. Zezi Kris pran dipin, pwason. Zezi Kris fini beni dipin, pwason. Ki li fer, Hans? Li donn sa bann disip pou ki bann disip mem manze? Pou bann la partaze. E ou enn disip de Zezi, ou? Mo osi mo enn disip de Zezi. Ena dan nou lame enn dipin beni. Pa pou nou sa. Nou bizin nouri lafoul avek sa. Ena dan ou enn revelasion. Ena dan ou enn dipin beni. Enn dipin ki Bondie fini fer aksion de gras. Ena enn dipin miltipliye avek ou, ki ou bizin nouri lafoul sa, mo frer, mo ser. Li dir mwa, silteple, Matie 15, verse 36. Prit les sept pains et les poissons, et après avoir rendu grâce, il les rompit et les donna à ses disciples, qui les distribuèrent à la foule. To trouv sa? Ale dir mwa kifer Bondie ti donn zot dipin, pou ki bann la vinn manz dipin, bann la vinn boulanze, al fer pin koup, pin koup, pin koup, sink koup dipin, sink koup dipin. Kifer Bondie ti donn zot dipin? Mo frer, mo ser, kan Bondie beni ou avek bann zafer, pa nek vinn gagn mantalite vande, vande, vande. E mo ena sa, les mo vande, kouma mo kapav gagn kas, kouma mo kapav gagn kas. Parfwa, kan Bondie donn nou bann zafer an abondans, pa nek pans pou vande avek enn kikenn. Mo vann sa dan legliz avek enn kikenn. Non, pans pou vinn enn benediksion. Li ti ena dipin, zot tou ti bann disip, ti ena dipin beni pou vinn enn benediksion pou lafoul. Eski Bondie kapav fer twa konfians avek sa dipin beni la? Zot kone ti ariv enn moman kot bann disip ti bizin al aste dipin pou Zezi. E mem kan Zezi ti pe asize dan kot pwi Samariten. Zot rapel sa? Bann disip ti al aste manze dan lavil, dan vilaz, pou Zezi. Mo frer, mo ser, kelkepar, Bondie pou ankouraz ou fer bann kiksoz pou legliz, pou lekor de Zezi. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Nou pou ena nou Acts of Love ki pe vini. Acts of Love, vedir seki pa kone, dan nou legliz, nou ena enn zafer ki nou apel Acts of Love, enn program kot nou al vizit bann kikenn dan lebezwin. Nou pe al enn orfelina a Rose-Hill, ena 21 tifi laba, nou pou al donn zot Kentucky, nou pou donn zot manze, nou pou donn zot gato, e la Bondie met dan mo leker, mo pou fer sakenn koup enn gato laniverser. Nou pou organize pou ena 21 gato laniverser, sakenn pou koup so gato, e nou pou sant Happy Birthday pou sakenn. Parski nou anvi rann li spesial, nou anvi beni zot, nou pou donn zot Labib, nou pou donn zot boukou bann lezot kiksoz ankor. Gloire à Dieu. Zot kone ki dir dan Ecclésiaste 11, verset 1? Ale, nou lir sa. Ecclésiaste 11, verset 1. Met sa enn ti kou, silteple, Ludic, lor lekran. Ecclésiaste 11 et le verset 1. Ki li dir? Zet to dipin dan delo, dan ler ki bizin to pou gagn li. Mersi, Ritik. To trouv sa? Zet to dipin dan delo, dan ler ki bizin to pou gagn li. Souvan mo fer sa. Mo pa pe dir mo pran mo dipin, mo zet dan delo literal. Pa sa mo pe dir. Souvan mo kre loportinite, lokazion pou bann lezot vini fer kiksoz. Dan legliz, atraver nou bann network, atraver seki nou pe fer, kre lokazion vinn enn benediksion pou lezot. Anfin, mo ser, zet to dipin. Li kapav zordi to pe donn to dipin, enn plim, enn kreyon, enn linz, enn soulie, enn soset, larzan, pa kone mwa, enn zafer ki to ena lakaz, enn larmwar, enn mikroonn dan legliz, enn frizider, je sais pas ki to dipin zordi. Me Labib dir dan Ecclésiaste 11, verset 1, zet to dipin dan delo, dan ler ki bizin to pou gagn li, mo frer, mo ser. Nou tou dir gloire à Dieu. Mintnan, kan zot pe get mwa, zot pe panse, ah, mo pa kapav donn dipin, mwa, mo pena dipin pou mwa. Donk, to kapav donn delo. Bondie fer twa konfians avek delo pou lezot kikenn. Ale, right? Nou get de trwa bann lexanp dan Labib. Abraham. Ankor enn fwa, nou reget zistwar Abraham. Abraham, dan Zenez sapit 18, avan ki li donn dipin, li dir bannla, mo amenn enn tipe delo, mo lav to lipie. Mo pou amenn enn tipe delo, zot kapav lav zot lipie, zot kapav rafresi zot. Eski Bondie kapav fer ou konfians pou ena delo ki bizin pou bann lezot rafresi zot? Oubien nou pe telman fatig lezot so latet? Non, nou sipoze pa amenn lape. Labib dir, we are peacemakers. Nou bann kikenn ki sipoze prokir lape dan latet dimoun, dan lavi dimoun, dan leker dimoun, dan fami dimoun. E non pa nou sipoze fer latet dimoun fatige. Nou tou dir gloire à Dieu. Abraham degaze pou lav lipie lezot. Extra sa, Abraham la. Zot kone ki Labib dir dan Zenez 21, verset 14? Parey. Sa extraordiner sa, Zenez 21, verset 14. Nou get sa, Zenez 21, verset 14. Sa se kare, sa, Zenez 21, 14, se Acts of Love. Lir li, Gemma? Abraham se leva de bon matin. Il prit du pain et une outre d'eau qu'il donna à Agar et plaça sur son épaule. Aret la mem. La, nou ena enn madam ki apel Agar. Agar pou al dan dezer la, li pou al viv tousel, kouma enn single mother, kouma nou dir an angle. Li pou vinn enn single mother la. Savedir li pena okenn mari, li pena okenn kikenn ki pou soutenir li, li tousel pou elve so garson. Dakor la? Get kouma Abraham fer acts of love. Donn li delo. Zot trouv sa? Acts of love, sorti dan Labib, papa Abraham, père de la foi, li fer sa. Alor Abraham ki fer, li pran enpe delo, pitch of water, gro boutey delo, donn sa bannla, e bannla pran ale. Mo frer, mo ser, al gete apre benediksion ariv Abraham. Benediksion deborde dan lavi Abraham. Napa souzestim mem enn ver delo. Ou kone ki Zezi pou dir? Si to donn enn ver delo enn profet, oubien enn de mo bann disip, enn de sa bann tipti la, to pou gagn rekonpans. Napa souzestim enn ver delo pou donn enn kikenn. Ale, get mo donn enn lexanp. Zenez 24. Zenez 24, 24 ou 34? 24. Zenez 24. Zot kone ki Rebeka pou fer? Pourtan li enn tifi. Rebeka pou dir sa serviter la, atann, mo donn twa delo. Toutswit ki arive, so maryaz pe konfirme. Napa souzestim seki ou ena, li kapav zis delo aster la. Li kapav zis delo, li parey kouma sa frer la, tou le semenn li amenn enn ti boutey, li amenn enn boutey delo dan legliz. Enn frer, tou le semenn li amenn enn boutey delo dan legliz, paster, kan ou prese, ou bwar sa, apre ou amenn li lakaz. Pa souzestim sa boutey delo ki li pe done, li pe donn paster pou bwar la. Pou ena benediksion pou deborde dan so lavi sa frer la enn zour. Trouve? So delo. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Ah wi, mo kontan Moiz osi. Moiz, gloire à Dieu, gloire à Dieu pou Moiz. Exode 12, verset 17. Mo pe donn zot boukou referans pou ki nou bien konpran la, hein. Exode 2, le verset 17, Moiz vini, li donn koudme pou ki bann lezot so mouton bwar delo. Eski Bondie kapav fer ou konfians pou ed lezot so mouton bwar delo? Fer koumadir ou enn lider. Eski ou kapav ed ou paster pou ki bann lezot brebi bwar delo? Ou enn lider, Bondie donn enn, paster donn enn selil pou fer. Bondie permet ou fer enn selil. Bann brebi la, li pou paster, oubien li pou legliz. Eski ou kapav vinn enn Moiz pou ki ed lezot so brebi bwar delo? Vinn enn benediksion pou enn lot kikenn so minister. Zot tou dir amen, amen. Mo bien kontan zistwar David osi. 1 Samuel sapit, aleluya. 1 Samuel 30, le verset 11. Sa si se acts of love de David. To ki ti arive dan 1 Samuel 30, le verset 11, ti ena kikenn ki apel enn Ezipsien. Bann la ti kit li pou mor. Li ti ena gro lafiev dan li 3 zour. Bann la dir, "Nou pa kapav fer nanye ar li." Bann la les li koumsa pou mor. Bate, dimal, blese, pa'nn manze pandan 3 zour. E David ki fer? Acts of love. David donn li dipin. David donn li delo pou bwar. David donn li dipin. David donn li delo pou bwar. E dan sa mem sapit apre, David gagn gran viktwar. David pou gagn gran viktwar, David pou regagn so madam, David pou regagn so zanfan, David pou gagn tou seki li'nn perdi la. Kan eski David inn gagn tou seki li'nn perdi? Kan li'nn donn seki li ti ena, inpe delo, enn kikenn. David inn donn so delo dan delo, inn zet so delo dan delo. Zet to dipin dan delo, to pou gagn li. David inn zet so delo dan delo. E li gagn tou seki lennmi inn kokin. Ki mo pe rod dir ou? Eski Bondie kapav fer ou konfians, enn dimoun ki malad, ou kapav porte Levanzil, ou kapav beni li ek laparol de Die, ou kapav pran li swin? Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Les nou get de trwa bann lexanp ankor. Mo donn tou sa bann lexanp la o nivo materyel. Mintnan nou get inpe bann lexanp ki nou apel spiritiel. Eski to pe sarye enn delwil ki sipoze dan latet enn lot kikenn? Are you carrying the oil that was supposed to be on the head of someone else? Mo pou explike la. Kan zot pou lir 1 Samuel 3, le verset 1, 1 Samuel 3 e le verset 1, komie parmi zot dakor ar mwa ki Samuel, ti Samuel, ti Samuel, li ti pe grandi dan legliz? Li pe grandi dan legliz. Alo, savedir li pe grandi dan legliz? Depi tipti li dan legliz. Ki savedir li pe grandi dan legliz? Ser Melissa de Saint-Pierre, ki savedir li pe grandi dan legliz? E mo pou dir ou seki Bondie inn dir mwa. Alor, 1 Samuel 3, verset 1. Zanfan Samuel pe grandi devan Bondie. 1 Samuel 3, verset 3. Li pe grandi devan Larch de Lalians, e Samuel ti pe dormi mem ziska laba. Ekout seki mo pou dir ou. Samuel, li'nn grandi dan enn plas kot delwil zame ti manke. Ekrir sa kikpar. Samuel was growing in a place where oil was never lacking. To kone, eski to kone ki dan letanp zame ti mank delwil? Eski zot kone ki dan letanp, telman ti ena delwil, lalimier la ti res alime tout lanwit, sa lalanp la? Kouma lalanp alime tout lanwit? Fode ena delwil dan sa lalanp la an tou tan. Samuel ti pe res, ti pe grandi enn plas kot delwil pa ti manke. E Samuel inn grandi enn plas kot delwil ti an abondans. Pa ti ena zis tiki-tiki delwil dan bann po kot pe alime, zot ti ena bann container, zot ti ena bann seo, bann touk delwil. Kan bann dimoun ti vini pou donn zot lofrand, ena ti pe donn delwil osi. Ti pe gard sa dan bann container dan letanp. Samuel inn grandi enn plas kot delwil ti labondans. Samuel inn grandi enn plas kot ti ena fresh oil daily. Ekrir sa bann pwin la. Zame Samuel pou pran delwil ki fini brile. Kouma delwil moter fini brile, fini servi dan loto. Hein, Samuel pa ti deal avek delwil inn fini servi, ize, gate, pouri, frir chips, frir gato pima. There was fresh oil daily. Dakor la? Enn lot zafer ki Bondie finn montre mwa, Samuel ti bizin asire ki moustik pa tom dan delwil. Parski zot kone Labib inn dir, si enn moustik tom dan delwil, li gat delwil la. Mous, li reprezant demon, delwil, li reprezant lonksion, fode pa bann demon deranz to lavi. Li gat to minister. Alor Samuel ti bizin veye de seki mous pa tom dan sa bann delwil la. Parski mo dir zot la, 1 Samuel 10, verset 1, vas-y, lir. 1 Samuel 10, verse 1. Ritik. Alo, Ritik, to kapav unmute twa? Wi. Sava, Ritik? Ritik, to panse sa kantite delwil ki mo pe dir ti ena dan legliz, sa kantite delwil ki Samuel inn trouve la, to panse li ti pou kapav gard tou sa delwil la pou li? Non, frer. Ena boukou kiksoz ki Bondie permet nou ena, zame nou pou kapav fini tou noumem, zame li pou zis pou nou sa. Ale, get dan 1 Samuel 10, verse 1, vas-y lire. Samuel prit une fiole d'huile qu'il répandit sur la tête de Saül. Atann, ki linn fer la, Jemma? Pa tigit sa, anfet, ti enn boutey mem, ti enn lit, kouma dir, ti enn gro korn, korn enn zanimo ki zot ti garde la, koumsa la, e dan korn la, telman li ti bien ankastre, zot ti kapav met delwil, apre zot ti ferm li lao. Li pa ti pe koule, parski ti ena enn fason ki zot ti fini lok li anba. E zot ti gard sa. E la, le pret sarye sa. Le profet ti pe sarye sa. E la mem ki kan li zwenn kikenn, li ouver so lao, li vid sa net, li vid sa net. Telman ti pe vid sa dan enn kantite, dimoun la so figir, so labarb, la mem ki dir, c'est comme l'huile précieuse répandue sur la tête d'Aaron qui coule sur ses boucles de ses vêtements, ki koule. Me ki kantite delwil ti ena? Se pa tigit delwil sa. Se pa kouma tigit delwil ki nou, nou servi fer lonksion delwil. Non, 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 ti delwil an abondans. Ekout sa. Mo frer, mo ser, Samuel ti pe sarye delwil ki enn zour ti bizin lor latet de Saül. Ale, right? Get enn lot verse. 1 Samuel 16, verse 1. Vas-y, lir li. 1 Samuel 16, verse 1, dan sa laba la, apre sis sapit, li sarye delwil pou met dan latet de David. Li sarye delwil pou met dan latet David sa fwa la. Ou kone ki Bondie montre mwa? Samuel ti pe sarye delwil presie, delwil lonksion, delwil pou fer lezot dimoun vinn bann kikenn rwayal. Samuel ti pe sarye delwil pou met lezot dan bann lotorite, pou met lezot dan bann pozision, pou ekip lezot, pou ki lezot servi Bondie. Zot tou dir amen, amen. Bondie met lonksion dan to lavi, Bondie met lonksion dan mo lavi, Bondie met lonksion dan bann om de Dieu so lavi, Bondie met lonksion dan nou lavi. Pa pou ki nou glase avek sa delwil la. Non, mo frer, mo ser, pou ki nou empower lezot. Parey kouma Saül, kan Samuel ti met delwil dan latet David, se pou empower David, to'nn vinn lerwa zordi, pran to pozision, pran to pozision kouma lerwa, regne. Donk, fer Bondie met lonksion dan latet enn paster, pou ki li ansegn twa, pou ki li montre twa kouma twa to bizin regne dan lavi. Zot tou dir amen, amen. Mersi Seigneur. Nou ena lonksion, e ou mem ou pe sante, mem ou pe zwe lamizik, mem ou pe fer kwa ke se swa dan legliz antan ki enn miss lekol dezanfan, lider reyon zenn, rapel twa, to ena lonksion dan to lavi pou ed sa bann zenn la, pou ki bann zenn la step in their place, pou rule, step in the role they need to fulfill in life. Zot tou dir gloire à Dieu. E ki mo ekrir la? Ena lonksion dan to lavi to ensure that the head of someone else is not dry. Twa ek mwa, nou ena lonksion dan nou lavi. To ena Lesintespri de Dieu dan twa. To bizin ena lonksion, pa sek to gagn lonksion. To bizin ena lonksion dan twa. Ezai 61, verse 1, oubien 60, verse 1. Li dir, Lespri di Segner li lor mwa parski Bondie finn oint mwa. To bizin. Sa verse la, li pou twa osi. Lonksion Bondie, li pou nou. Zot tou dir amen. Bondie finn oint nou tou ki la. Hans, dan lekol, Bondie met lonksion dan twa pou ki to kapav ed lezot pou sorti dan zot problem, ki zot kapav fer fas lakaz, zot ti leker ki dan problem. Zot tou dir amen. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Zot rapel dan Matie sapit 25, Matie 25, le verse 4, Labib dir bann fam saz, bann saz, ti ena delwil dan zot lalanp. Bann saz, ti ena delwil dan zot lalanp. Me to kone kifer ti ena delwil dan zot lalanp? Pou bann la alime apre. Bann la zame ti pe, enn zoli zistwar sa, hein? Souvan nou lir sa koumsa, nou. Souvan nou, seki nou aprann, ti ena 10 vierz, sink ladan ti saz, ti ena delwil, sink pa ti ena delwil, lerla lepou inn vini, zot tou inn dormi, tronpet inn soufle, zot tou inn leve, seki ti ena delwil inn degaze, inn prepare, inn ale dan fet lepou. Seki pa ti ena delwil, zot inn al rod delwil aster. Apre zot vinn, zot tap laport. Lerla lepou dir, "Mo pa konn twa." Nou, nou aprann zistwar la koumsa. Sa mo poz enn kestion. Sa delwil ki sa bann vierz la ti ena, ki ti fer avek sa? Ti dan lalanp, wi, me ki ti fer avek sa? Ou kone sa delwil ki zot ti garde la, se te pa pou zot, zot servi, se te pa pou zot, zot parfim zot, zot met sa lor zot. Sa delwil ki sa bann vierz la ti ena, pou ki kan zot pe al zwenn lepou, zot pe rant dan sa lamars avek lepou la, alim sa, alim sa lalanp la, e kan zot pe ale prosed dan sa seremoni maryaz, dan sa selebrasion ki ena la, zot pe kontribie zot lalimier kan zot pe rantre. Delwil la pa ti pou sa bann vierz la, ti pou larankontr de lepou. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur, mersi Zezi. Mo kontan sa zistwar la dan Lik sapit 10. Lik sapit 10, verse 34. Tre zoli zistwar sa, Lik 10, verse 34. Get sa. Enn kikenn pe marse pe ale, li gagn bate. Le Samaritin vini. E ki Samaritin fer? Samaritin ti pe sarye delwil. Ki Samaritin ti pe fer? Eski li ti sarye delwil? Get sa, get sa, hein? Eski li ti pe sarye delwil? Kan li trouv lot la gagn bate, li vit vit sa lor li. Gagn bate. Eski sa ki li ti fer? Eski kan li pe ale, kan Samaritin, li trouv lot la gagn dimal, li fini lev li, met dan so brik, li pran delwil, li met dan so lame, li dezinfekte so lame la. Eski sa ki li ti fer? Eski li ti pran delwil, kouma li trouv lot la gagn dimal, li zet partou, tchoup, tchoup, tchoup. Dimoun tonbe isi, dan lakrwaze isi, dimoun gagn bate isi. Eski sa ki li ti fer? Li ti pe sarye enn delwil ki zame li ti pou servi pou li. Li ti pe sarye enn delwil pou ki selwi ki gagn bate, selwi ki inn abandone, selwi ki tousel, selwi ki pena personn, selwi ki inn kite dan bor sime pou mor, selwi ki lezot inn get traver, li ti pe sarye enn delwil pou ki li kapav ed sa bann lezot dimoun la pou li sorti depi ladan. Al get klerman ki li dir dan sa verse la. Li pran so delwil, li met dan dimal lot la la. Pa vre, Jema? Lir li, Jema. Il s'approcha et banda ses plaies en y versant de l'huile et du vin. Inn vid delwil, mo frer, mo ser. Mo redir ou, ou, mwa, mwa ek ou, Bondie met delwil dan nou lavi. Ou kone ki fer? Parski ena boukou bann kikenn ki pe lese blese, lese amor lor bann sime de lavi. Pe lese pou res koumsa mem. Bondie met lonksion dan nou pou ki nou kapav reach out sa bann dimoun la. Dan ou travay, ena bann dimoun ki bizin ou lonksion. Dan ou kolez, ena bann dimoun ki bizin ou lonksion. Dan ou fami otour de ou, ena bann kikenn ki bizin ou lonksion. Bizin ou lonksion pou geri zot, pou ed zot, pou sov zot, pou tir zot depi lakoz zot ete. Pa pran ou lonksion, pa galoupe, pa lor lakaz, mo frer, mo ser, kan bann dimoun bizin li lor sime. Napa per pou servi, pou exers ou lonksion, pou exers tou lotorite, pou exers le minister ki Bondie finn konfie ou pou sov bann malad, pou sov bann kikenn ki dan le bezwin. Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Zezi. Anou kontigne enn zoli lexanp ankor. Taler mo pe dir Bondie inn met lonksion dan nou tou. Souvenir ki li dir dan Ebre 1, verse 9? Ebre 1, verse 9. God has anointed you with the oil of gladness. Ou trouve? Ena enn verse dan Nouvo Testaman, Ebre 1, le verse 9, kot Bondie dir li met lonksion lor twa, lonksion, lonksion lor twa. God has anointed you with the oil of gladness. To ena dan twa enn kiksoz ki enn lot kikenn bizin. To ena dan twa enn parol ankourazman ki enn lot kikenn bizin. To ena dan twa enn parol konsolasion ki enn lot kikenn bizin. To ena dan twa enn parol profetik ki enn lot kikenn bizin. Zot tou dir amen, amen. E nou pa kapav osi oubliye Zak sapit 5, verse 14. Ki lavi dir Zak 5, verse 14? Si kikenn malad parmi zot, li apel enn ansien de legliz, ansien de legliz pou vini pou met delwil lor li pou priye pou li. To trouv sa ankor? To ena dan twa lapriyer lonksion. You have an anointed prayer. Vwala seki mo pe rod dir twa. Mo pe dir to bizin mars avek delwil dan to pos, se pa sa ki mo pe dir. You have in you anointed prayers that you can present, you can pray with, e lezot dimoun pou geri. Ena dan twa, Jema, bann lapriyer lonksion. Wi, vwala le mo. To pou priye pou bann kikenn ki gagn dimal dan klas, dan lekol, gagn dimal. To lapriyer li pou ranpli ek lonksion, li pa pou santi okenn douler. To pe ale dan bis, bis li fer aksidan, li gagn dimal, pa kone ki inn arive, to trouve, to bizin, ninport kot sa, enn kikenn bizin lapriyer, to pou priye pou li, Hans. E par lonksion de Die ki dan to lavi, kikenn la pou geri. Amen. Nou ena dan nou delwil ki enn kikenn bizin. Nou tou dir amen, amen. Mersi Zezi, mersi Zezi. Piske nou pe koz dan le minister, mo donn zot enn lexanp. 1 Samuel 16 et le verset 22. 1 Samuel 16 et le verset 22. Zot kone Labib inn dir ti ena enn demon ki ti pe deranz Saül. Sa demon la ti pe deranz Saül, e la kan David pran so instriman li zwe, kan David pran so instriman li zwe, sa demon la pa kapav kontign reste, larg Saül, e Labib dir Saül became well. Saül ti korek, Saül ti libere. Ena dan twa talan ki bizin, kan to pou zwe sou lonksion di Sintespri, bann lezot dimoun pou santi zot bien. Nou tou dir amen, amen. Eski Bondie kapav fer twa konfians ek talan ki li donn twa? To konn zwe lagitar, to konn zwe keyboard, to konn zwe enn instriman, to konn sante. Bondie finn beni twa avek sa talan la. Me li pa pou twa sa. To pa sant pou twa. To sant pou lezot et beni. To pa zwe pou twa. To zwe pou lezot et beni. David pa ti pe zwe pou li, li. Li ti bizin enn fason pou lezot et beni. Mo frer, mo ser, ki kantite kretien, malerezman, nou trouv bann zenn aprann zwe instriman bien dan legliz, koumans zwe dan legliz, apre la koumans zwe dan diskotek, koumans zwe dan bal, koumans zwe dan lotel, koumans zwe lezot plas. Li pa bon. Mo rapel premie fwa mo ti aste mo lagitar, mo ti dir, "Bondie, zame mo pou zwe enn sante lemond." E depi ler, zame mo'nn zwe okenn sante lemond ladan. Mo'nn al lezot pei, mo'nn al kot fami, mo'nn al partou, lezot plas. Mo dir, "Zwe tel sante," mo pa kone, mo zwe zis kantik. Mo zwe zis kantik avek sa. Kifer? Parski mo realize talan ki Bondie inn donn mwa. Mo bizin vinn enn led pou enn kikenn, enn leson pou enn kikenn. Mo pa kapav pran sa fer seki mo le. Zot tou dir amen. Dan Matie sapit 14, zot kone Zezi ti sant kantik. Zezi ti sant kantik. Zezi pa ti sant kantik pou limem. Get mo montre enn zafer ki interesan. Matie 14. E la, mo pe koz avek tou bann kikenn ki dan lekip ladorasion. La, mo pe koz sirtou bann kikenn ki dan ladorasion. Mersi Segner. Zwe enn fason pou delivre bann dimoun. Pa zwe enn fason pou montre to talan. Pa zwe enn fason pou montre to pli kone, to pli kapav, to pli, kan twa to sant sa sante la, lerla ki kiksoz arive. Pa zwe avek sa kalite motif la. Zwe kouma David, delivre bann kikenn ki posede. Zwe kouma David, prepar bann dimoun. Zwe kouma David, ki bann dimoun et libere. Release de tou bann evil spirit. Matie 14, verse, sorry, Mark, eskiz mwa, eskiz mwa, se Mark. Mark 14, verse 26. Ale, Ritik, Mark 14, verse 26. Ali, Gemma. Après avoir chanté les cantiques, ils se rendirent à la montagne Ekout sa, hein? Petet zame ou'nn remark sa, get mo pou montre ou enn zafer ki Bondie montre mwa. E la, mo pou montre zot kouma pa souzestim bann kantik dan legliz, pa souzestim bann kantik. Zot dakor, Labib dir Zezi, Bondie, li siez parmi la louange de son peuple. Bondie sieze. Kan nou dir enn board inn sieze la, pa fer tapaz, board pe sieze la. Desizion pou pran la, board pe sieze la. Me Bondie, kan li sieze, ena bann desizion pran dan to faver. Alelouya! Akoz sa to bizin adore. Kan bann la pe adore otour miray Zeriko, Bondie pe sieze la, li pran desizion la. Zet sa miray la de. Kan Pol e Silas pe adore, Bondie pe pran desizion, board inn sieze la, komite Bondie inn sieze la. Lasenn, fer bann la ale, mem lasenn kase, fo pa fer bann la ale, lasenn la pou bizin ouver. Zot tou dir amen, amen. Ok, ekout sa, ekout sa la. Le verse 26. Ritik. E sa li pou twa, to ansegn tou bann dimoun ki dan ladorasion, Ritik. Le verse 26, Zezi Kris adore. Zezi Kris diriz enn ladorasion. Le verse 26. Get le verse 29. Brian, get le verse 29. Pier gagn lasirans. Pier dir, si lezot abandone, mwa mo pa pou abandone. Le verse 29. Ki Pier dir? Quand tout sera scandalisé, Scandalisé. Scandalisé, je ne serai It's phew. Ritik, twa ki fer ladorasion, Ritik. Get sa pwisans ki ena dan ladorasion kan Zezi fer ladorasion la. Zezi fek fer ladorasion la, de trwa verse avan. Toutswit apre, get ki ariv dan bann dimoun. Look at the result of worship. Get rezilta ki arive dan leker bann dimoun. Pier pou koz avek enn lasirans. Mem lezot abandone, mo pa pou abandone. Mo frer, mo ser, inn ariv ler kan lekip ladorasion finn ador Bondie dan bann dimans oubien ninport kan. Inn ariv ler bann dimoun dan legliz dir, "We, mo pa pou abandonn mo Zezi, ninport ki arive, mo pa pou abandonn mo Zezi, mwa. Pe inport ki dimoun dir, pe inport ki arive, pe inport ki mo'nn gagne, pe inport ki mo'nn perdi, mo pa pou abandonn Zezi Kris. Mo pa pou abandonn mo lasanble, mo pa pou abandonn mo fwaye, mo pa pou abandone, mo pou kontign atann gerizon pou mo zanfan." Zot trouve? Eski Bondie kapav konfie twa avek sa minister ladorasion la? Pa fini. Get lezot verse ki arive ankor. Ritik, tousala se rezilta ladorasion la, hein? Get le verse 32, Ritik. Verse 26, Zezi Kris inn adore. Verse 32. Zezi pran zot tou, Zezi dir, "Asseyez-vous ici pendant que je prie." Get sa, vous zot. Kouma ladorasion fini, ladorasion ti kanon net sa zour la. Dimoun gagn lasirans. E pa zis lasirans, dimoun vini pou priye, tou zot tou rant dan lapriyer. Waw! Eski Bondie kapav konfie nou avek sa kalite minister la? Kan nou fini minister unto others, lezot dimoun anvi pas enn moman ek zot Bondie, priye. Anvi vinn pli intim ek zot Bondie, anvi ador Bondie plis, anvi konn laparol de Die plis, anvi, eski kan ou fini prese, dimoun dir, "Waw, mo anvi lir ankor Labib, mo osi mo anvi konn laparol de Die." Se seki Zezi ti fer. Rezilta, lezot dimoun anvi met zot relasion korek devan Bondie. Zot tou dir amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Jésus. Si vous êtes bénis par la parole de Dieu, anou kontigne. Ekrir sa kom comment, silvouple. Can God trust you with others' stuff? Can God trust you with others' stuff? Nomb sapit 17, le verse 9. Nomb sapit 17, le verse 9. Ser Josiane, sa va bien? Korek, apre, mo pe mete la. Bondie beni ou. Get seki Labib inn dir. Tou dimoun, tou bann tribi, Hans, tou tribi, tou lider dan tou tribi, konbien? Tou lider dan tou tribi, zot tou amenn zot staff, zot tou amenn zot dibwa. Konbien dibwa ti ena? Etna bara, etna bahut bara. Bon, ti ena boukou dibwa. Ki Moiz fer? Li pran tou sa dibwa la. Li met dan laprezans de Die. Landime gramatin, biensir, dibwa Aaron ki flerir. Me apre, ki arive de sa verse ki mo dir zot la la? Ki verse mo dir? Le verse 9. Ki arive de verse 9? Sakenn vini pran so dibwa, ale. Ekout sa, mo frer, mo ser. Eski Bondie kapav fer twa konfians ek dibwa lezot? Eski Moiz inn pran tou, sorry, eski Moiz inn pran tou dibwa lezot, inn sove, inn ale? Moiz dir, dibwa reprezant lotorite, mo pran zot tou zot lotorite, mo ale, mwa. Eski Moiz inn dir, mo gagn zot tou dan porte la, zot tou ena lotorite, mo pran zot dibwa, mo kas zot dibwa. Mo, dayer, Bondie pa aksepte sa, mo kas zot lotorite. Eski ou, antan ki enn zenn, kan ou pe grandi dan lasanble, eski ou kapav respekte tou lotorite ki ena? Lotorite ou paster, lotorite sourintandan, lotorite prezidan, lotorite komite, lotorite ou lekol dezanfan, ou minis lekol dezanfan, reyon zenn? Moiz inn respekte zot tou zot dibwa. Extraordiner sa. Eski nou, nou pe pran zamenn kikenn, nou pe sove, nou pe ale? Moiz pa pran personn so bato, pa sove, pa ale. Li pa pran personn so staff. Li pa pran personn so klian. Eski ou ena enn biznes parey kouma ou fer ou ser dan legliz, ou pe repran so klian, ou pe repran zam, ou pe repran lot klian? Non, mo frer, mo ser. Eski Bondie kapav fer twa konfians ek baton lezot? Nou tou dir gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Eski to pe pran fam lezot? Eski to pe pran mari lezot? Eski to pe pran manm de legliz lezot? A twa de reponn sa kestion la. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Eski, kouma nou arive la? Ok, mo kontigne. Zot kone, ti ena bann fam saz, dan Exode sapit 1, bann fam saz, le verse 20, zot ti pe donn koudme, asistans bann madam kan ti pe akouse. Dakor la? E Labib dir mwa bann fam saz la, parski ti ena lakrint de Die, zot ti onor Bondie, Bondie beni zot. Ou petet ou enn fam saz, ou pe ekout mwa. Ou kone enn talan ki Bondie donn nou? Enn skill sa, enn benediksion ki Bondie donn nou, pou ed, pou asiste enn madam kan li pe gagn ti bebe. Li kapav travay lopital, li kapav travay nurse, ou ed enn kikenn kan li gagn ti bebe. Enn minister sa, enn minister sa. Parski tro boukou de fwa nou tann azordi zour ena bann dimoun pe fer avortman, pe touy zanfan, blablabla. Dan Lamerik, bann la pe pas bann lalwa ankor, avortman, ainsi de suite, nou pa pou rant dan detay. Me eski Bondie kapav fer twa konfians ek bann baba ki fek ne? Oubien to pou pran bann baba la, to pou zet dan larivier Nil, parey kouma bann la ti fer dan lepok Moiz? Eski Bondie, twa ki enn dokter, par exanp, twa ki enn dokter pe ekout mwa la, eski Bondie fer twa vinn dokter pou to met sa fourset la dan womb e to kraz bann baba la pou fer avortman e to met enn aspirater pou tir bann baba la? Se akoz sa ki to etidie otan pou tir enn lavi enn zanfan dan vant so mama? Non, mo frer, mo ser. Bondie konfie twa, inn permet twa ena sa abilite la, sa ledikasion la pou to vinn dokter, oubien seki to vini, pa pou tir lavi bann zanfan ki pa kapav mem defann zot. Non, mo frer, mo ser. E mo pou al enpe pli lwin, mo pou koz ek bann ser. Can God trust your womb to deposit a life of an unborn into that? Oubien telman ou fer avortman, telman ou, pa ki ou fer, eski Bondie kapav fer ou vant konfians? Eski Bondie kapav fer ou sin maternel konfians pou li kapav depoze download enn lavi ladan? La ki mo pe koze zordi. Pou enn an, Bondie pou fer twa konfians ek to talan, ek to dipin, ek to delo. Me sa mama ki bizin swagne sa bebe la, rapel twa, se enn konfians ki Bondie fer. Je te dis gloire à Dieu. Merci Seigneur. Mo pou al enpe pli lwin. Eski Bondie kapav fer twa konfians ek lepe? Can God trust you with a sword? Ki zistwar sa fer twa rapel? Zistwar Pier. Enn zour Pier avek Zezi, kan Pier, bann la ti pe vinn trap Zezi, ki Pier ti fer? Li tir lepe, li koup zorey le sakrifikater, so servan, so serviter. Eski Bondie kapav fer twa konfians ek enn lepe? Me to nek tir lepe, kouma to gagn ankoler, to sot par isi, to sot par laba, to sot zorey, to sot par isi, to sot par laba. Non, eski Bondie kapav fer nou konfians avek enn lepe? Ale, right. Eski David ti pran lepe Goliath? Me vinn, eski David ti pran lepe Goliath? Ti servi lepe Goliath? Kan? Wi, wi, bien sir, ti pran lepe Goliath, ti koup Goliath so likou apre. Kan Goliath finn fini mor tou, eski David ti pran lepe Goliath? Wi, kan? Kan bann zot kikenn ti vinn bril so lavil. Wi. Kan bann zot kikenn ti vinn bril so lavil, enn zour, li ti ale, li ti al kot sakrifikater, li ti dimann, eski pena okenn, nou pou get sa. 1 Samuel 21, verse 8. 1 Samuel 21, e le verse 8. 1 Samuel 21, le verse 8 à 10. Premie fwa, kan David ti ankor zenn, ti ankor tipti, kan David ti ankor zenn, ti ankor tipti, li pran lepe Goliath, li touy Goliath, koup so likou. Apre, li pa'nn reservi lepe Goliath. Me dan 1 Samuel sapit 21, le verse 8 à 10. David pou al dan letanp, li pou demann le sakrifikater Nod, se Nod, Nob, kouma li apele? Ale, fer non. Li demann le sakrifikater laba, pena enn lepe la? E la, le sakrifikater dir li, ena enn sel lepe la, ena lepe de Goliath la. E la, David dir, donn mwa lepe Goliath. Donn mwa lepe Goliath. E David pran lepe Goliath. E mo poz enn kestion la, hein. Eski Bondie kapav fer ou konfians ar lepe Goliath? Eski zot kone ki David pa ti pran lepe Goliath, kouma li apele? Oh, Akimelek, ok. Eski zot kone ki David pa ti pran lepe Goliath pou al touy Saül? Pourtan, Saül pe deranze, Saül pe vinn pou touy li, Saül pe galop deryer li. Zame, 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 o gran zame, David pa'nn pran lepe Goliath, pa'nn touy enn Izraelit avek sa. Zame David inn pran lepe Goliath, inn touy enn kikenn dan larme Izrael avek sa. Zot kone kifer David inn pran lepe Goliath? Se pou repous lennmi, bann Filistin, bann Amalesien, se pou repous lennmi ki David ti pran lepe Goliath. Se pou met lennmi dan so plas. Se pou fer larme de Die, larme Izrael gagn viktwar. Pou protez Izrael ki David ti pran lepe Goliath. Aster mo poz ou enn kestion. Eski Bondie kapav fer ou konfians avek lapriyer intersesion? Oubien nou pe fer lapriyer intersesion kont enn paster, kont enn kikenn, kont enn frer, nou apel sa mem lapriyer de lam. Eski Bondie kapav fer nou konfians avek lepe Goliath pou zet lennmi anba, e non pa nou prop frer, nou prop ser? Nou tou dir amen, amen. Gloire à Dieu, merci Jésus. Anou kontigne. Zot kone Labib dir nous sommes le sel de la terre. E zot kone dan 2 Rois sapit 2 verse 20, dan 2 Rois sapit 2 verse 20, mo ti a voulu explik sa, 2 Rois sapit 2 verse 20, ti ariv enn moman kot bann la pa pe kapav bwar sa delo la. E la, leprofet pou dir, amenn enpe disel, to vini. Bann la amenn enpe disel, zot vini. E leprofet inn pran sa disel la, inn vid dan delo la. Kan leprofet inn pran disel la, inn vid dan delo la, Labib inn dir delo la inn vinn bivab. Lamor inn sorti dan delo la. Kan lamor inn sorti dan delo la, Jema, bann la inn kapav bwar delo la. Dakor la? Parski mo pe explik enn zafer. Aleluya, aleluya, aleluya. Inn pran disel, inn met dan delo. E lamor inn ale, disel inn vinn, sorry, delo inn vinn bivab. Ekout sa ki mo pe dir zot. Antan ki enn kretien, antan ki enn manm de legliz, ou avek mwa, nou parol li asezone de sel. Antan ki enn anfan de Die, antan ki enn manm de legliz, ou avek mwa, nou parol li asezone avek sel. Aster mo pou explike. Konbien parmi zot konn parabol semer? Premie parabol ki Lesegner Zezi explike. Laba, Zezi explike, li dir, terin la, li reprezant nou leker, kan lagrin la tom dan enn bon terin, ki pou arive? Li pou pouse, li pou gagn 100 fwa plis. Ale, right. Kot mwa, mo papa ti labourer, anmemtan li ti planter. Kan mo papa ti labourer, ti abitie amenn disel lakaz, e lelandime, li al dan karo kann, li pou pran disel, zot met disel, apel sa disel rapor, pou raporte, zot met disel dan karo kann. Ki later la gagn disel e tou seki bizin arive. Kan mo papa ti pe plant zanana, parey, pran disel, plant disel dan karo. Zame zot tann sa, tann disel dan karot? Pou ki later la melanze avek disel, vinn seki bizin, pou ki li donn enn raniman, fertilize, pou ki li vinn korek, pou ki bann bebet ki napa bizin mor, pou ki later la li et prepare. Dakor la? Aster mo pe explike enn zafer. Eski ou kone kan mwa, fer mwa dir mwa, mwa enn kretien dan legliz, kan mo ankouraz sa frer la oubien sa ser la, mo pe al dir li, to kone to bizin fer Bondie konfians. Bondie pa pou abandonn twa, li, to kone Bondie, get ki Bondie fer pou mwa. To rapel pou tomem, lot fwa la Bondie ti protez twa. Fer Bondie konfians, ankor enn fwa to pou reisi. Kan mo pe koz koumsa ar li, ou kone ki mo pe fer? Ou kone ki mo pe fer? So leker koumadir enn disel. Kan mo pe koz sa bann parol, so leker koumadir enn terin. Kan mo pe koz sa bann parol la, mo parol li koumadir disel, li pe prepar so leker. E lerla kouma li ekout laparol de Die, oubien Bondie koz ar li, parol la nek pouse dan so leker. E mo ser gagn viktwar, li gagn 100 fwa plis seki li atann. Konpran? Nou parol li asezone. Kan nou trouv enn kikenn dan enn moman difisil, nou trouv enn kikenn pe dekouraze, nou trouv enn kikenn pe fer fas a enn challenge dan legliz, nou trouv enn kikenn pe pas par enn moman difisil dan legliz, kan antan ki kretien, ou pe telefone, ou SMS li, ou avoy enn parol, ou pe ankouraz li. Me par exanp, zordi ti ena Azwin Aikou so laniverser maryaz. Azwin Aikou, nou paster de zenn. Mo'nn avoy enn mesaz dan group de zenn, "Happy wedding anniversary, Azwin." E swit a sa, tou bann zenn dan nou legliz inn dir li, "Happy wedding anniversary, Azwin." Ki'nn ariv leker Azwin ek so madam sa ler la? Ah, gloire à Dieu, bann la rapel, bann la kontan mwa. Gloire à Dieu. Tou sa bann bon parol ki sa bann zenn la inn dir lor li, lor so happy wedding anniversary, li ti bann disel ki'nn bien rant dan so leker. De sort ki sa ler la, si mem Yeshua pe travay dan lopital ENT sa ler la. Sa ler la, kan li pe travay dan lopital ENT, kan li trouv ting, mesaz inn vini, "Happy wedding anniversary." Mo sir li'nn riye. Kapav ti ena so mask so figir, me li'nn riye. Ki fer? Leker la inn fini koumans pare. Bondie kontan mwa, Bondie protez mwa. E kan li pe lir so Labib, si li pe ekoute, aster la, la, parol la pe rantre pou fer so travay. Mo frer, mo ser, me kifer kan legliz fini ou sove ou ale? Kifer kan legliz fini ou pa zwenn ou frer ou ser? Kifer kan legliz fini ou pa fer sa travay ki ou sipoze fer, met disel dan leker dimoun la? Dakor, ena dimoun bizin ale leson, bizin ale travay, bizin, ok, telefonn dimoun la, zwenn kikenn la, fer enn manier ou zwenn li, fer enn manier avoy li enn mesaz, telefonn li lor WhatsApp toulezour. Kamarad la, ankouraz li. E to'nn beni par laparol de Die, nou ti bien kontan to'nn vini lot fwa la. To ti servi Lasenn lot fwa la, non, to'nn fer enn tre bon travay. Die beni twa. To kone Bondie pou tir twa dan tel problem. Prepar, donn ou disel dan leker bann lezot kikenn. Zot kone, pou Zan Batis, Bondie ti dir, Zan Batis pou vini pou prepar le chemin du Seigneur. He's going to prepare the way of the Lord. Ou avek mwa, nou osi, nou Zan Batis, nou prepar le chemin pou ki Lesegner rant dan lavi bann kikenn. Zot tou dir amen, amen. Zot amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Alor, mo pwin se, eski Bondie kapav fer twa konfians avek disel ki ena dan twa? Disel ki ena dan to labous, disel ki ena dan to leker, disel ki ena dan to lame. Eski Bondie kapav fer twa konfians sa disel la? Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Mo donn zot enn lot exanp ankor. Shatarababa, satarababa, rendedebede, kodorobo, shtikidedebede. Merci Jésus. Ti ena enn ti garson. Ti ena enn ti garson ki apel Samuel. Bondie ti pran enn ti garson ki apel Samuel, ti konfie li enn sakrifikater ki apel Eli. E sa sakrifikater la pran laresponsabilite de sa zanfan la. Inn grandi li, inn ed li, inn antrenn li pou tann lavwa de Die, inn grandi li kouma enn profet. Ou kone ki Bondie inn dir mwa? Ou kone ki Bondie inn dir mwa? God will give you little men. Matthias, se enn little man. Joshua, se enn little man. Frer Abi, so bann zanfan, se bann little men. Bondie pou konfie twa bann little men. Pou konfie mwa avek twa bann little men. Se mwa avek twa ki bizin antrenn sa little men la pou li rant dan larme de Die, li vinn enn solda dan larme de Die. Se mwa avek twa ki bizin ansegn e donn lokazion, loportinite sa bann little men la pou ki zot kapav vinn bann profet de landime. Zot amen, pep de Die? Eski Bondie kapav fer twa konfians ek bann little men, little girl? Oubien to enn kikenn telman sever, to enn kikenn ki telman dir, to enn kikenn ki pa donn sans personn, to enn kikenn ki pa kapav toler okenn, nou bizin enn leker Bondie. Zezi dir, "Lese vini a mwa, my little man and little girl. Lese vini a mwa, le peti zanfan." Zezi dir sa. Bondie bizin kapav fer nou konfians. Sergina fer lekol lezanfan. Ah, stop enn sel, mo koze koumsa. Sergina fer lekol lezanfan. Bondie pe fer Sergina konfians pou elev sa bann zenn, sa bann zanfan la dan ladrwatir, dan semin ki bizin devan Lesegner. Zot tou dir amen. Al kontigne. Mo pe termine, ti mama, donn mwa kelke minit, mo pe termine. Mersi Zezi, mersi Zezi. Wi, mo pa kapav pa termine dan sa. Bondie fer twa avek mwa konfians avek Levanzil. Wi, mo'nn koz lor delwil dan to lame, mo'nn koz lor dipin dan to lame, lafarinn, madam la ti pran lafarinn, ti donn enn gato, tousala, tousala li bon, tousala li bon. Me dan tousala, Bondie finn donn mwa avek twa laresponsabilite de Levanzil. Eski Bondie kapav fer mwa ek twa konfians pou Levanzil? E mo bizin bann verse. Zot kone sa bann verse la, mo sit de trwa zafer ladan. Matie 11, verse 5. Matie 11, verse 5, Labib dir bann aveg pe trouv kler, bann bwate pe marse, bann lepre pe pirifie, bann mor pe resisite, bann pa tande pe tande, bann pov pe gagn Levanzil prese a zot. Bann pov pe gagn Levanzil prese a zot. Eski Lesegner kapav fer mwa ek twa konfians pou nou pres sa Levanzil la bann pov? Mo pa pe koz zis pov materyelman, seki pov emosionelman, seki pov dan zot moral, seki pov dan zot lespri, seki pov sou ninport ki form lapovrete finn dominn zot. Eski mwa avek twa, Bondie kapav fer nou konfians pou nou pres sa Levanzil la a zot, oubien nou gard li pou noumem? Deziem, Matie 24, le verse 14. Matie 24, verse 14. Sa Levanzil la pou et prese partou dan lemond. Sa Levanzil la pou et prese partou dan lemond. E lerla, lafin pou vini. Si Labib dir nou, nou bizin pres sa Levanzil la partou. Nou pa kapav gard li zis pou nou. Nou bizin pres li. Bondie finn konfie twa e finn konfie mwa Levanzil. Nou bizin pres Levanzil. Nou bizin partaz Levanzil. Pa gard, pa priv lezot de Levanzil. Okontrer, partaz Levanzil. Nou tou dir amen, amen. Nou kontigne. Mark sapit 13, verse 10, sa nou pou lir li, Gemma pou lir li pou nou, Mark 13 e le verse 10. Levanzil bizin et prese. Vas-y, Gemma. Il faut premièrement que la bonne nouvelle soit prêchée à toutes les nations. To trouv sa? Bondie konfie twa e konfie mwa laresponsabilite pou pres Levanzil a tout le nasion. Li pa dir zis bann nasion ki twa to swazir, ki to kontan. Li pa dir bann nasion ki twa to preselect. Non, li dir a tou bann nasion, a tou bann kikenn. Fode pa nou swazir dimoun pou pres Levanzil. Fode pa nou dir, sa, li pa pou krwar sa, sa la, sirman li pou krwar sa. Non, pres Levanzil a tou, a tou, a tou, a tou le nasion, a tou bann om, a tou bann fam. Bondie konfie nou a sa Levanzil la. Si Bondie bizin fer twa vwayaz gratwi kouma Zonas dan vant pwason, li pou fer twa vwayaz gratwi dan vant pwason. Si Bondie bizin fer twa viv lontan kouma Metusela, li pou fer twa viv lontan kouma Metusela. Me pres Levanzil selman. Pres Levanzil selman. Ki li dir ankor dan Mark 16, verse 15? Mark 16, verse 15, get sa, Mark 16, verse 15, Zezi dir, ale, ale partou dan lemond. Ale partou dan lemond, prese Levanzil. Go into all the world. Savedir sa Levanzil la, li enn Levanzil internasional. Mo pa kapav fer li vinn enn Levanzil familial. Ekrir sa kitpar dan mo comment. The gospel is an international gospel. I cannot keep it for my family. Hallelujah. Brakashakataraba. Sa Levanzil la, li enn Levanzil internasional. Pres li dan tou langaz, pres li dan tou pei, pres li ninport kot sa dimoun ete. Napa gard li zis pou to fami, napa gard li zis pou to ami. Nou tou dir amen. Mersi Segner. Zezi dir, ale prese labonn nouvel a tous. Ki pou arive kan bann pres Levanzil partou? Labib dir dan Lik 9, verse 6, bann la ti ale ti pres Levanzil partou, ti geri tou bann dimoun. Pou ena gerizon pou swiv, mo frer, mo ser. Bondie finn konfie nou sa bann zafer la. Nou tou dir glwar a Die. Bon, il est vrai ki dan Filipien 1, verse 15, Filipien 1, verse 15, Labib pou dir enn parti dimoun pe pres Levanzil par rivalite, par lanvi, par zalouzi, pou nouri zot prop vant, enn lot pe pres Levanzil par sinserite. Eski Bondie kapav fer ou konfians pou pres Levanzil avek sinserite? Eski nou pe pres Levanzil avek sinserite? Oubien kouma li dir dan Filipien 1, verse 15 a 18, oubien nou pe pres Levanzil par rivalite? Mo le fer pli bien ki lot paster la, mo le fer pli bien ki lot la la. Par lanvi. Anvi montre. Labib dir, some are preaching Christ out of selfish ambition. Zot ena bann motif, zot ena bann motif. Fer lepep pli kontan zot, fer lepep donn zot zis angres zot mem. Li pa bon. Labib dir nou bizin pres levanzil out of love, out of sincerity. Labib dir sa. Dan Filipien sapit 1. Ala, mo pe terminn mo mesaz, mo frer, mo ser, mo pou dir zot, eski Bondie kapav fer ou ek mwa konfians avek nou lame? Eski nou lame kouma Kain pou tir lavi nou frer, oubien nou lame ena benediksion pou kapav ed lezot? Eski Bondie kapav servi nou lame pou poz lor bann malad pou zot bien? Eski nou gard nou lame pir? Eski Bondie kapav servi nou lalev, gard nou lalev prop pou ki nou kapav priye pou lezot, ador Bondie, ankouraz lezot? Sas bann demon, fer kouma bann demon dekanpe depi la ale. Bondie anvi servi nou lalev pou fer tousala. Eski Bondie kapav fer nou leker konfians? Kot Bondie kapav download bann proze, acts of love, download bann vizion, download bann kiksoz, partaz so leker avek nou? Bann nou leker koronpi. Eski nou kapav gard nou minister prop? Zot tou ki la, sou ninport ki form, ninport ki minister zot ena dan legliz. Eski Bondie kapav anvway bann dimoun pou bann et libere, beni, delivre atraver ou minister? Oubien bann la, kouma dir, akapare, per, ou gard zot dan esklavaz? Mo frer, mo ser, Bondie, nou bizin vinn kouma Nehemi. Mo bien kontan zistwar Nehemi. Bondie fer Nehemi konfians. Bondie telman fer Nehemi konfians, Nehemi gagn dibwa depi dan lafore rwayal. Eski Bondie kapav fer ou konfians ek dibwa depi lafore rwayal? Nehemi al rod bann ros spesial pou ranz miray e ranz Zerizalem. Eski Bondie kapav fer nou konfians kouma Nehemi? Extraordiner sa. Nehemi dernie ler li pou pey bann dimoun ki pe travay. Eski Bondie kapav fer nou konfians pou pey bann travayer ki pe travay kot nou, dan legliz oubien ninport kot sa? Gloire à Dieu, merci Jésus. Eski Bondie kapav fer ou konfians kouma Ester? Bondie ti met kouronn dan latet Ester. Bondie ti fer Ester konfians. Enn zour to pou bizin ouver to labous pou koz an faver de bann Zwif pou zot pa mor. Mo frer, mo ser, mo mesaz li sinp zordi. Labib dir Bondie pe rod bann kikenn sinser. Ena bann verse ankor mo pa'nn gagn letan lir, kot Labib dir Bondie pe rod bann kikenn ki fidel. Moiz ti fidel dan tout lamezon de Dieu. Dan Nouvo Testaman, dan Korintien, li dir nou bizin fidel dan leminister. Anou fidel, anou sinser avek bann kiksoz ki Bondie met dan nou lame. Li kapav larzan ki Bondie met dan to lame, fer sa vinn enn sours de benediksion. Li kapav letan ki to ena, li kapav materyel ki to ena, li kapav delwil ki dan to lavi, li kapav enn talan ki Bondie finn donn twa, li kapav enn konesans, enn savoir de fer ki to kone. Gete twa ki Bondie finn met dan to lavi. Me asire ki to kapav dir enn zour, Bondie finn konfie mwa sa bann zafer la pou vinn enn benediksion pou enn de bann dimoun. Amen, pep de Dieu. Zet to dipin dan delo, ler ki bizin to pou gagne. Letan kourt, mo ti pou rakont enn lalis bann kiksoz, temwagnaz dan mo prop lavi konsernan an reg ek sa mesaz la. Kouma mo fer Bondie konfians pou plizier bann kiksoz. E Bondie inn ouver laport, Bondie inn beni mwa apre. Amen. Mo les oumem eksperimant sa mesaz la. Rapel ou David ti ena enn talan. Rapel ou Zezi Kris ti adore. Kouma mo dir taler la, lafason ki Zezi Kris adore, bann disip gagn lasirans. Bann disip dir, lezot kapav abandone, mo pa pou abandone mwa. Mo priye ki prosenn kou ou diriz lekip ladorasion, dimoun ranpli ek lasirans koumsa. Toutswit kouma apre de trwa verse, Labib dir Zezi ti amenn bann la dan lapriyer. Mo priye ki kan nou fini minister, ke se swa parol, laparol de Dieu, nou pe priye pou ou, oubien ladorasion, ki bann dimoun vinn pli pre avek Lesegner. Amen. Gloire à Dieu, voilà, mo mesaz pe tir a sa fin, mo ti anvi priye pou nou tou ki la. Met lame dan nou leker. Nou dir, Segner Zezi, zot tou pa pe dir, zot tou dir, Segner Zezi, pardonn mwa tou bann moman to'nn permet bann kiksoz pas atraver mo lame, mo lavi, mo pa'nn konn fer sa vinn enn benediksion pou lezot. Pardonn mwa tou avaris. Ninport kan mo ti avar, mo'nn pans zis pou momem. Pardonn mwa, Segner. Mo'nn bien konpran to parol. Mo pran enn desizion pou vinn enn sours de benediksion lor sa later la. Sa minister to'nn konfie mwa la, mo pou ed lezot ki gagn bate, ki'nn blese, leker fer mal, abandone, san okenn lespwar. Parey kouma le bon Samaritin, mo pou vini, Segner, mo pou bann zot ple, mo pou vid delwil, ki to'nn konfie mwa. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. E mo pou terminn par dir ou sa, Moiz, kan zot tou ti amenn zot baton, Moiz pa'nn pran zot tou zot baton, pa'nn sove, pa'nn ale. Moiz pa'nn pran zot tou zot staff, pa'nn sove, pa ti ale. Soumet a lotorite, respekte baton lezot, respekte lotorite lezot. Amen.